Eto, titikman natin yung wala stick dito sa may Molino, Cavite. Yan siya. Wala stick dito sa may Molino. Yan o. Molino, Cavite. Wala stick pares. Tigas. Yeah. Akin ano te? Mata, utak. Mata-utak sa akin, te. Sa akin lahat, crispy pares, malagutak, matakwalya, isa tumbong. Round. Wala stick pares sa Bacoor. Nakita na tumbong. Ano nga pong maikli? Tumbo, ay ano? Utak? Yan. Oh, di ba? Cavite. Ayan oh. Surang to. Apa, dapat lang. Ayan oh. Gulay, ayaw nyo gulay? Gulay toy, lagyan mo nga toy. Sige, damihan mo toy. Oops, tama na. Gulay. Ayan o. Grabe. Oh. Gravy. Harap. Wala lang utak. Tumbong na lang, tumbong. Tumbong. Oh. Oh, utak. Tinae ito, tinae. Ayan. Tinae. Tinae ito, tinae. Kamali mo na. Toy, basi. Tumbong. Tinae. Eto guys oh, may take out pa. Dito Molino, Bacoor. Yan, wala stick pares. Alright. Molino, Cavite. Wala stick pares.